Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa tawakkalna 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ummatihi ajma'in. Khususan li musannifi hadzal kitab al-Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa khususan mangga wong tua disebut nong wa man ijtama'a fi hadzal majlis Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Was sunnatu. Wis ketemu ya? Was sunnatu utawi kesunahane iku ayak ro'a, iku arep nyentah maca sapa wong fir rakaatil ula ing dalam rakaat kang pertama min sholatis subhi saking salat subuh yaumal jum'ati ing dalam dina Jum'ah. Macae setelah maca Fatihah, maca surata Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Surat As-Sajdata rupane surat As-Sajdah. Macae surat As-Sajdah. Kesunahane ketika ngelakoni sholat subuh ning dina Jumat setelah maca surat Al-Fatihah kemudian macae surat As-Sajdah. Wa fis saniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindhoe macae hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakung syai'am mazkura. Surat Al-Insan. Jadi kang rakaat pertama setelah Fatihah macae surat As-Sajdah, kang rakaat kedua macae surat Al-Insan ya. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Ya termasuk surat kang kategori sedang sebenarnya. Ya, surat kang kategori sedang. Tapi kang kategori sedang began jarang-jarang ya. Artinya salat subuh iku macai surat As-Sajdah atau surat Al-Insan ya. Paling kang diwacai ya surat-surat kang luwih pendek maning lah menurutku. Padahal kesunahane yaitu ya membaca surat-surat mufassalat. Surat mufassalat itu surat Qaf seming sore ya. Jadi surat Qaf seming sore itu termasuk kategori surat al-mufassalat ya. Artinya mulai dari situ itu sudah dipisah-pisah dengan bismillah maning.
Ya, dipisah bismillah, mufassalat itu begitu. Surat-surat yang dipisah dengan bacaan bismillah. Wa yaqra'u lan maca sapa wong huma ing karone surat mau as-sajdah karo surat al-insan diwaca bikamalihima kelawan sempurnae surat loro mau diwacai sampai pragat. Artinya pancen sholat iku ya beli perlu keburu-buru. Dianjurakannya kang santai, kang rileks, syukur-syukur ngerasa nyaman. Ya. Jadi ketika misalkan merasa nyaman dalam ibadah itu, ya berarti ada nilai. Ya, berarti ada nilai. Berarti anak peningkatan kualitas kita dalam beribadah. Wa ammama anapun utawi bacaan-bacaan utawa perkara-perkara yaf'alu kang nglakoni hu ingma sapa ba'dun nasi sebagian manusia nglakoni minal iktisori saking ngeringkes ala ba'dihima ing atasi sebagiane mau surat loro mau fa khilafus sunnati mangka iku hukume nulayani kesunahan. Jadi kesunahan iku maca surat sih wis sunah. Ya kono ya. Jadi tetap maca surat sih walaupun satu surat saja itu sudah mendapatkan kesunahan ya. Cuman setelah kita iki maca surat iku hukumnya sunnah, kemudian kita membacanya dengan sempurna, oli kesunahan maning. Konon maksudnya sih ya. Artinya jangan dianggap ketika kita maca surat kang berbeda karo aturan-aturan kang ningkine misalkan kemudian anggapannya kita belum mendapatkan kesunahan, bukan begitu maksudnya ya. Tapi tidak mendapatkan kesunahan dalam segi bacaan suratnya lah menurutku. Tapi membaca suratnya tetap mendapatkan kesunahan. Yaitu ya. Jadi yang terpenting ini adalah ya nacak, artinya kita juga pengen berusaha bahwasanya sholat kita iki kan eman lamunan pedo-pedoan baik ya. Onon tunggal-tunggali kita iki ngelakoni kacake beli sepira konon ya. Kita ngelakoni keburu-buru lamunan kok paling selisih beberapa menit. Ya. Apa maning kita ruwet dedet ngelakoni salate. Iku kan kacake beli sepira ya. Artinya pada bae nglakoni ya. Jadi tunggal-tunggal pada bae nglakoni ya kita berusaha. Kita memperbaiki salat ya. Artinya ibadah kita perbaiki. Dalam rangka ya tujuannya apa sebenarnya ya tujuannya mengenal Allah lah. Ya, tujuannya mengenal Allah. Nah, orang yang makrifat kenal karo Gusti Allah iku ya. Iki lamunan Gusti Allah tidak memperkenalkan diri kok bakal kenal. Ngono ya. Jadi bisa kenal ning Gusti Allah ya karena Allah memperkenalkan diri melalui hati kita sehingga kita kenal karo Gusti Allah. Ya perasaannya bisa diceritakan kan konon ya. Artinya lamunan Gusti Allah beli memperkenalkan diri kah ya bagian ngaji hikami kapal apa sih katam ping 17 kita ihya ping 17 gede katame kan ya anggar-anggar ya tetap dia belum mengenal Allah ya. Jadi mengenal Allah itu ya ketika Allah memperkenalkan diri. Nah, upaya kita supaya Gusti Allah memperkenalkan diri melalui rasa kita itu ya kita kudu dengan upaya kita. Ibadah diseriusi, amal-amal kebaikannya juga diseriusi, kemudian ditingkatkan, ya, ditingkatkan. Jadi melalui proses-proses praktek, ya, proses-proses praktek. Baru setelah itu kemudian Allah beri, tembaknya dipai, ya,
Allah memperkenalkan diri. Jadi lamunan istilahnya hanya sekedar teori-teorinya saja lamunan tanpa praktek yo angel. Hanya sekedar ngerti tapi belum bisa ngerasakan. Ibarat wong ngaji tentang bab sabar, ya. Ya harus sekedar ngerti tentang mendefinisikan sabar apa, ngapalaken dalile sabar iku kepriben, teori wong bersabar iku kepriben. Ya iku sih yo gampang. Ya, gampang, ya. Ngapalaken dalile sabar. Misalkan innallaha ma'as sabirin wa basyir sabirin alladzina idza asabathum ya gampang lah. Ya. Wong sabar iku kudu mengkenen lan mengkenen. Nah, itu kan adalah teori ya. Tapi teori-teori ini lamunan jebli dipraktekaken ya beli bisa ngerasakan kesabaran. Ya, bagian ngerti tentang makna kesabaran, arti kesabaran, tapi lamunan tidak berusaha untuk belajar ya beli bisa-bisa. Ya. Misalkan anu masalah setitik bae, waduh maning, ya belum belajar. Ya. Ana apa sih kesengsaraan setitik bae kemudian ngersule antem bae misalkan. Ya. Atau misalkan ya macam-macam lah. Arti beli gelem berusaha untuk menahan ya. Ya beli bisa-bisa. Padahal wis dipai pendidikannya secara nyata nih Gusti Allah ya. Maksudnya pendidikan secara nyata gelem beli gelem, tapi kita dikongkon belajar sebenarnya. Artinya dipai sengsara, dipai masalah kan berarti kan langsung pendidikan kan paman, ya. Artinya langsung pendidikan nih Gusti Allah. Nah, berarti kita tinggal ngelakonan nih, bisa beli lah menawa. Jadi praktek iki penting ya, karena dari praktek yang kita lakukan, dari usaha yang kita lakukan, apakah itu praktek supaya kita iki berupaya pengen kenal Gusti Allah, prakteknya berarti melalui peningkatan kualitas ibadah kita, utawa praktek pribecarai kang kira-kira Gusti Allah iku ngupai rasa kesabaran ing hati kita, sehingga kita iki kan kudu praktek belajar pokoknya masalah apa baik coba teko titik dilatih lah kang kira-kira nerima. Nah itu kan berarti upaya kita nanti Allah kasih sebagai hadiah kono ning jero ati kono. Ya. Pada baik wong ikhlas itu kan beli langsung ujuk-ujuk dadi kemudian bisa ngerasakan ikhlas no kan konon ya. Ya anggar praktek sih ya pertama sih berapa campur aduk kan. Ya, campur aduk ketika memberi yo anak pengen apa sih disanjung dengan we misalkan. Artinya beli murni temenanan lah, tapi kan terus-menerus ya, dipraktikkan terus menerus, artinya tidak berhenti, terus berusaha. Nanti Allah akan kasih. Ki rasai makanan ki, terus sikapin ngati sampean makanan. Nah, tembake ikhlas. Jadi kita KB ki sebenarnya untuk menggapai sifat-sifat yang mulia itu semuanya masih dalam proses KB ya. Artinya dorong dadi ya. Artinya masih berproses. Apakah kita termasuk orang-orang yang ikhlas? Ya masih berproses. Ya. Apakah kita termasuk orang yang bersabar? Masih berproses. Bahkan termasuk apakah kita ini golongan wong kang bertakwa? Masih proses. Ya. Gue wis ngerasai kita ini merasakan dadi pun, wis tadi misalkan, ya tetap ada proses kang luwih berat maning, yaitu menjaga. Sampai kapan? Ya sampai mati. Sampai finish. No, kono paman. Prosesnya begitu. Wasunnatu utawi kesunahane ayakroa iku arep nyenta maca sapa wong fi sholatil id ing dalem salat id wal istisqa lan salat istisqa fi rakaatil ula ing dalem rakaat kang pertama ba'dal fatihati ing dalem sewise maca surat al-fatihah maca qaf ing surat qaf yen beko prakteke nglakoni salat id utawa nglakoni salat istisqa, salat nyaluk udan. Rakaat pertama sewise maca Fatihah sunnahe maca surat Qaf wa fisaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping loroe iktarobatis saah maca ing
Iqtarobatis sa'ah. Iqtarobatis sa'ah iku apa? Surat Al-Qamar ya. Surat Al-Qamar. Yo kari dideleng belah lah menan kok. Dicek maning bukatan salah konon. Tapi gaya-gaya Iqtarobatis sa'ah iki ya surat Al-Qamar. Ya sekin kan gampang paman ngeceke lah menan kok. Artinya anai HP ku gampang lah menan. Jadi HP ku ya manfaatnya ya ana, ya madorote juga ana, ya arane HP kan konon ya. Artinya ketika pengen ngulati apa bae ning HP gampang paman. Ya. Aja maning kang model makanya takon BH artis nomor biru ukuran biru kan ana paman. Kang langka lamun anu kok ukuran toponge paman lamun anu kok. Asale datae dorong mancing. Tapi lamun takon BH Madonna aja ukurane pira ana paman. Ana. Wa insya'a lan lamunan pengen sapa wong arti karep qira'a mangka maca sapa man fil ula ing dalam rakaat kang pertama insi lamunan je beli kudu-kudu surat Qaf maning ya. Maka boleh diganti fil ula macai sabbihisma rabbikal a'la. Sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa. Surat Al-A'la. Wa fis saniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindhoe maca hal ataka hadisul ghasyiyah. Surat Al-Ghasyiyah. Jadi sabbihis dingin rakaat pertama, kemudian maca hal ataka hadisul ghasyiyah. Ning rakaat kang kaping loro. Fakilahuma mangka utawi karo-karoane mau ya. Apakah surat Qaf karo surat Al-Qamar Iqtarobatis sa'ah utawa surat Sabbihisma rabbikal a'la karo rakaat kedua hal ataka hadisul ghasyiyah, kedua-duanya iki sunnatun iku sunnah. Wasunnatu dene utawi kesunahane iku ayak ro'a arep nyentah maca sapa wong fir rakaatil ula ing dalam rakaat kang pertama min sholatil jum'ati saking arahe nglakoni salat Jumat kesunahane maca suratal jumu'ati ing surat Al-Jumu'ah. Wa fis saniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindhoe al-munafiquna ing surat Al-Munafiqun ya. Jadi kesunahannya lagi ketika mengerjakan sholat Jumat itu rakaat pertama setelah membaca surat Al-Fatihah maca surat Al-Jumu'ah. Kemudian rakaat kang kaping loroe maca surate Al-Munafiqun. Wa insya'a, nah sekin lamunan karep sapa wong, artinya wis lo biusa Jumat karo surat Munafiqun maning. Fil ula ing dalam rakaat kang pertama sabbihis ya, sabbih maca surat sabbihis surat Al-A'la. Wa fis saniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindhoe hal ataka hadisul ghasyiyah ing surat hal ataka hadisul ghasyiyah. Fakilahuma mangka utawi karo-karoe mau apakah surat Jumat berpasangan karo surat Munafiqun utawa surat Sabbihis berpasangan karo surat hal ataka dalam mengerjakan sholat Jumat, kedua-duanya iki sunnah. Jadi ada nilai kesunahan sendiri berdasarkan pilihan surat konon maksudnya ya. Artinya
Walaupun misalkan beli macai surat sabihis maning wadduha karo alam nasroh, tetap mendapatkan kesunahan. Nah, cuman hanya sebatas kesunahan bacaan, membaca surat ya. Tapi ketika misalkan membaca surat sabihis karo hal ataka, di samping oleh kesunahan membaca surat, ada plusnya lagi, yaitu mendapatkan kesunahan berdasarkan kriteria suratnya. Jadi bukan berarti ketika macai diganti surat yang lain itu, ya, itu tidak mendapatkan kesunahan, tetap mendapatkan kesunahan, cuman berdasarkan nilai kok ada paman, ya, artinya berdasarkan nilai kesunahan tentang kriteria ya, itu tidak mendapatkan. Jadi lamunan kin si double paman ya, maca surati oli kesunahan berdasarkan apa sih kriteria suratnya juga mendapatkan kesunahan ya. Jadi lamunan nganggo pakaian kok tetap pakaian apa baik tetap ya oli no, tapi lamunan sesuai dengan anjuran-anjuran ya no, kuduwe kang benglon nih misalkan yo aturane kok kang blereng-blereng. Nah, itu kan berarti ada nilai. Ya. Wis nganggo pakaiannya wis mendapatkan apresiasi. Nah, kemudian warnai sesuai dengan kategori kang dianjuraken. Kang broliku ya ketika beli maca surat sama sekali. Berarti tidak mendapatkan kesunaan bacaan surat. Wal yahzar ya wal yahzar lan wedya sira al iktisara ing meringkas ya ala ba'dis surati ing atasi sebagiane surat fi hadhil mawadi' ing dalam iki-ikilah tempat ya. Jadi yang perlu dihindari itu arti beli diwaca kabeh no. Yang perlu dihindari itu jangan sampai surat itu tidak selesai dibaca konon ya. Jadi lamunan sabihis ya sampai pragat ya. Hal ataka ya sampai pragat ya. Aja sampai kemudian separuh dudu broli lamunan kok dudu. Oli sih oli ya. Cuman ketika kita ini pengen mengejar target kok ya harusnya begitu. Jangan sampai dipotong separuh harus diselesaikan karena ada nilai tersendiri ketika surat itu dibacai utuh ya, surat itu dibacai utuh ning tempat-tempat kang mau dijelasaken ya. Jadi lamunan wadduha ya sampai pragat wadduha, alam nasroh ya sampai pragat alam nasroh ya. Fa in aroda sekian lamunan ngarepaken sapa wong at-takhfifa ya, at-takhfifa ing ngringanaken ya. Artinya ketika dia iku pengene ya rada ringan lah lamunanku. Artinya aja terlalu suwe-suwe ya. Adroja mangka nyepetaken sapa wong kira atahu ing bacaane wong min hoiri hadrimatin kelawan tanpa keras, maksudnya keras iku terlalu keburu-buru ya. Artinya lamunan jadi kita iki pengen rada ringan ya, pengen luwih cepet ya wis diwaca bae kang cepet ya, tapi aja sampai kebuntrak-buntrak ono paman ya. Jadi anak kang di atas cepet iku arane kebuntrak-buntrak, keburu-buru ya. Jadi ya cepet ya, tapi jangan sampai saking cepet iki dadi bacaan-bacaane beli jelas. No, arane kiyen iki kebuntrak-buntrak ya. Saking cepete akhirnya kesandung, kejekuk no kan ini kesleo. Nah, itu. Jadi yang penting boleh cepet tapi bacaannya kang kira-kira masih jelas, masih terkontrol kan Maman. Ya. Aja temutmu duolin man, waduh. Beli jelas kabeh bacaan. Lamunan ning bacaan Fatihah ya beli sadi sembayangi. Oh, kang model
kebuntrak-buntrak sampai ke seleo kejerungup ngonon gue beli tadi ya. Ya hari misalkan kang ning surat sih mungkin karena dudu rukun ya. Cuman ning bacaan Fatihah kan harus jelas kan mohon. Fatihah itu harus jelas. Wasunnatu utawi kesunahan maning ayak ro'a iku arep nyenta maca sapa wong maca fi rakaatayi sunnatil fajri ing dalam rakaat loro sunnah fajar jadi sedurunge subuh ya. Arti fajar sodik metu kita ngelakoni sholat sunnah fajar atau bisa jadikan katakanlah qobliyah subuh lah. Fil ula ing dalam rakaat kang pertama ba'dal fatihati ing dalam surat al-fatihah macai qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina ya. Maca kun ya surat al-baqarah ya masih termasuk surat Al-Baqarah ayat 136 ya, surat Al-Baqarah ayat 136. Berarti kan anak ini kriteria kang khusus ya. Wa fisaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho ya. Macae kul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa ila akhiril ayah sampai pragat ya sampai tutup satu ayat surat Al-Imran ayat 64 ya. No, jadi bokatan pengen oli nilai kesunahan kang double ya kudu diapalaken. Ya, kudu diapalaken ya. Engkai oli kesunahan membaca surat dan juga mendapatkan kesunahan surat yang kita baca iki sesuai kriteria. 64. Ya Pak nong kedersa ayat Pak Haji. Non 136. Artinya ya belajar ngelakoni sesuai dengan anjuran-anjuran lah konon paman ya. Belajar ngelakoni sesuai dengan anjuran-anjuran walaupun statusnya itu sunnah ya. Artinya kembali lagi dalam rangka kita memperbaiki diri kita sendiri. Wa insya'a pilihan maning ya pokatan surat kune yapal misalkan ya. Fil ula ing dalam rakaat kang kaping pertama ya macai kul ya ayyuhal kafirun ing surat kul ya ayyuhal kafirun surat al-kafirun. Wa fissaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindhoe macai kul huwallahu ahad ya. Wa kilahuma utawi karo-karoe ya artinya apakah kita iki macai mau pasangane surat Al-Baqarah karo surat Al-Imran ya utawa pasangane surat Qul ya ayyuhal kafirun karo Qul huwallahu ahad ya. Kedua-duanya iku sahha iku sahih ya fi sahihi Muslim ana ing dalam kitab sahih Muslim artinya hadisnya ini sahih jelas ya bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad iku ketika praktek sholat fajar iku ya mengkonon ya ngelakonane no. Jadi pokok ngepasi karo kang dilakoni Kanjeng Nabi kan ana nilai tersendiri walaupun kan tidak dibatasi misalkan surat sejene je oli beli misalkan ya oli ya cuman ketika kita iki sesuai karo kang dilakoni Kanjeng Nabi apa maning weru dalile
weruh hadise misalkan, artinya dudu sekedar melu-melu konon ya. Ayo kan berarti kita iki weruh ya. Dudu sekedar melu-melu ya. Itu kan nilai beda ya. Beda ketika misalkan Pak Haji ngikuti tapi asalnya jekang Yusroni mekonon macai misalkan. Ya walaupun kita berdasarkan kitab kan berarti Pak Haji kula menanu kok nurutin yang sun pada dasar sih ya, tapi duduk nuruti berdasarkan pengetahuan ya konon ya. Berarti jadi bahwa wis ngikuti dengan tahu dalil-dalilnya itu beda Pak Haji ya, beda karo ngikuti tanpa anak ngerti ning dalil-dalile konon. Jadi hanya sekedar kita ngelakoni makanan Pak Haji ngikuti kita makanan itu ya, penimbang Pak Haji neru kita tapi Pak Haji mencari tahu konon ya. Ini sesuai dengan hadis beli kita dilakoni Kang Yusron kok. Akhirnya kemudian Pak Haji baru, nah itu kan beda. Ya pentingnya ilmu itu salah satu adalah untuk meningkatkan nilai Pak Haji ya, untuk meningkatkan nilai kualitas apa yang kita lakukan ya, itu salah satu dengan ilmu pengetahuan ya. Hari ikhlas sih pugu ya, ikhlas pugu ya, jadi ikhlas sih bahkan kategori wis manjing wilayah-wilayah amal kang diterima ning Gusti Allah ya ikhlas no kan konon. Jadi amali kita misalkan ngelakoni iki kan ya lamun tak raba-raba dewek kok amalia-amalia kita iki beli ikhlas kabeh konon. Berapa persen lah no kan konon. Nah, cuman berarti kang diangkut niku, kang beli nangsang kok Pak Haji, ya berarti ya kang ikhlasnya itu. Jadi misalkan ikhlasnya 40 ya 40 iku kang diuncal, kang diayak, kang kuwen ya kang sejene masih nangsang. Tapi lamun beli dilakoni, iya malah langkung sing nyangkol sama sekali. Nah, terusan maning ya diantarai dengan ilmu. Jadi tetap anak nilai tersendiri ya. Nah, ini Al-Qur'an sendiri yang mengatakan ya. Artinya hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu pasti beda ya antara orang yang memiliki pengetahuan dan tidak memiliki pengetahuan. Paling tidak ya, paling tidak ngono Pak Haji ya. Ari bokatan kudu pinter segala-galanya sih bokatan anulah, artinya waktunya terbatas. Pedok kang sering dilakoni ini kita iki cari tahu itu saja. Kang sering dilakoni ini kita. Ono no. Jadi misalkan hari sholat 5 waktu kan yukun kan kewajiban kang dilakoni kita. Dipelajari. Ono no. Kang dilakoni ini kita baik selamat kok. Atau misalkan kita aja hobi ngelakoni sholat duha, ya cari tahu. Ya. Dalile hadisnya apa, nah, terus fadilahnya bagaimana. Nah, pokoknya kang dilakoni ning kita. Sehingga kang dilakoni ning kita iki ana nilai lebih, ada kualitasnya, artinya naik. Ya. Hari kang dorong dilakoni kan pirang-pirang paman. Ya, wis minimal cari tahu apa-apa yang kita lakukan. Ya paling beli kita kudu cari tahu ning sholat 5 waktu ku. Ya, artinya dipelajari, syukur-syukur diangen-angen, ya, artinya apa ki ayat kang dibaca ku, ya, terus rukun-rukunnya apa-apa lah pokoknya sih ya, pokoknya sih komplit lah. Ya itu kan nanti beda. Wa amal witru, anapun utawi sholat witir. Nah, sholat witir ini merupakan salah satu sholat kang ditekanakan dengan Kanjeng Nabi ini. Ya, sangat dikukuhkan. Ya.
Artinya Kanjeng Nabi nitipaken ing umat iku temenanan lamun niku. Ngelakoni salat witir. Jadi telung perkara kono. Salat duha walaupun 2 rakaat paman. Ya. Arti temenanan Kanjeng Nabi. Terusan puasa sewulan iku paling beli telung dina ki. Ya, yo selain ini bulan Ramadan ya. Di bulan Ramadan sih kudu pragat ya. Pokoknya ning bulan-bulan biasa iki paling beli sewulan iki ping 3 paman. Ya, no, paling beli ping 3. Kita aja Senin Kemis, ya berarti luwi kuno. Ya, berarti kemarin Kemis seminggu ping 2. Ya, berarti kan lamun sebulan kan ping 8. Nah, berarti luwi. Ya kan sih malah luwi bagus ya. Jadi paling beli ya ketika misalkan beli terbiasa ngelakoni Senin Kemis, ya pedo sewulan iku ping 3. Ya. Ya terserah apakah minggu-minggu pertama, kemudian minggu-minggu kedua beli usah dirambang dari siji beli. Pokoknya sewulan iku ngelakoni puasa ping 3. Ya kayak si paman si luwi bapak pamannya. Ya maksudnya ketika Kanjeng Nabi ku nekanaken niki berarti kemanfaatannya besar kan konon. Selain kang wajib ya maksudnya berarti penekanannya besar manfaatnya. Berarti kang ditekanaken ku ya berarti besar kemanfaatannya meskipun kita sendiri ki dorong ngalami misalkan dorong ngerasakaken konon paman. Ya, tapi sing jelas yang pasti itu ada ya dan sangat banyak. Nah, kang ketelu salat witir walau rakaatan ngono paman. Walaupun serakaat ya. Jadi ya terus Pak dia Isai langsung disambung salat witir ya. Walaupun 1 rakaat ya. Ya lamunan aja kita pengen ngerjakakane 3 rakaat, ya berapa apa malah luwih bagus. Ya. Fa iza autaro bisalasi rakaatin ya. Lan mangka ing dalem nalikane salat witir sapa wong bisalasi rakaatin kelawan 3 rakaat. Jadi salat witir iku serakaat dengan oli paman. Ya, besok yang penting salat serakaat. Oli ya. Jadi langsung tahiyat akhir nggih. Ngono ya. Atau 3 rakaat. Ya, hari loro dudu witir arane, gendep. Ya, witir-witir kan ganjil. Ya. Nah, beko salat witir iki prakteknya kan oli dipisah-pisah. Ya. Bahkan mazhab Syafi'i sih bagusnya dipisah kan konon ya. Artinya 2 rakaat dikit salam. Nah, terus rakaat maning. Artinya mazhabnya Imam Syafi'i yang sohehnya itu begitu kan konon. Walaupun ana yang mengatakan bahwasanya langsung dirambang telu. Kang bagus ya. Kayak sholat maghrib. Cuman langkah tahiyat awale kan konon ya. Jadi langsung dirambang itu rakaat pertama, rakaat kedua nggak ada tahiyat apa sih awalnya ya. Nah kemudian ketelue anak tahiyat kan langsung tahiyat akhir. Artinya boleh prakteknya kang model mengkonon ya. Dipisah-pisah boleh, dirambang sekaligus juga boleh ya. Nah kang bagusnya ya tidak ada tahiyat awal. Tapi lamun jano tahiyat awal priben prakteknya telu di dadang siji no. Ya berapa apa? Ya. Ya cuman itu. Ya masalahnya oli beli kan takonane kan. Oli beli witir modelnya kayak salat maghrib. Oli si oli. Nah cuman bagus sih kang sesuai dengan sunnahnya itu ya prakteknya dirambang dari sijiku langkah tahiyat awale ngono no sesuai dengan prakteknya Kanjeng Nabi. Artinya bagian oli kan ya. Nah kemudian katonane tambah ake tambah pegel durung tentu luwih bagus. Ari kang broli sih beli usah diobrolakan yang marani kan broli ya. Nah segini kang oli kang tetep sah. Ya hari prakteknya kan
anu tahiyat kan berarti tambah suwe kuwi paman. Ya, no, ya cangkem ya tambah suwe muter-muter ile. Ya, nyagok tambah anu maning. Tapi dorong tentu luwih bagus. Ngono no, ketika tambah akeh ku paman. Ya. Artinya anak aturane lah. Anak takerane. Tapi je oli tapi sebenarnya ya oli sih oli. Ya. Cuman ya lagi-lagi itu. Ya. Jadi ketika bumbunya sampai 100 macam itu dorong tentu lebih enak daripada bumbunya kang 50 macam maman misalkan. Arti jadi singarane ibadah itu ya beliano ya, artinya tetap nanti ada aturan-aturan atau kesunahan-kesunahan kang mana kesunahan-kesunahan itu belum tentu walaupun oli ketika akeh iku kemudian lebih bagus durung tentu. Jadi macae qara'a fil ula ba'dal fatihati sabbihis marabbikal a'la. Payu sabbihis ku. Ya panong. Ya. Ya, surat ndi anu sabbihis. Ya, ning urusane salat ya. Nah, ini kan lagi nerangaken bacaan-bacaan ketika sholat. Ternyata ya pancen sabbihis iku ya itu. Ya arti ya pancen riwayat-riwayatnya anu anjuran-anjurane ya pancen sabbihis. Ya. Autaro bisalah sirokaalin qara'a fil ula ba'dal fatihah di sabbihis marabbika wa fis saniyati ya. Lan ing dalem rakaat kang kaping pindho kul ya ayyuhal kafirun. Sering maning iki paman. Ya. Sabbihis hal ataka kul ya. Sering. Jadi ya pulane ya sabbihis diapalaken Pak Haji. Apa dorong Pak Haji? Hah? Ya jelas apal Pak Haji sih. Ya. Karo didelang terjamahe Pak Haji. Paling beli kan anu global kita ngerti maksudnya ngono. Ya. Didelang terjemahane maksudnya apa nu kan konon. Artinya itu kan menambah anu rasa pengangen-angen kita, penghayatan kita dalam membaca Al-Qur'an kan konon. Ya karena mentadaburi Al-Qur'an niku ya ketika kita setitik-titik ngerti maksudnya nu konon nu paman. Ya. Ari beli ngerti yang ngangen-ngangen di kepribet, yang beli ngerti le paman ya. Jadi mentadaburi angun keniku berarti kita iki ya dikongkon karena Al-Qur'ane bahasa Arab kita wong Indonesia ya berarti kan kudu ndeleng terjemahane atau arti kepriben. Baru kemudian kita bisa bertadabbur, berangan ngangen-ngangen ning kandungan-kandungan kang kita baca ya. Are baku kita bingung ngerti kan pribe ngangen-ngangen deh. Ya meskipun walaupun belum ngerti arti maksudnya apa kan tetap maca Al-Qur'an sih ibadah nu kan konon. Nah, cuman ketika anak tadabbur itu kan nilai kan beda maning paman ya. Beda. Wa kullu hadza utawi sekabiane ikilah kaul pendapat-pendapat tadi ya atau anjuran-anjuran mau ya apakah maca surat sabbihis kemudian kuliah ya allazi kang zakarna kang wis nutur sapa isun hu ing hadza yang telah aku sebutkan tadi jaat ikut teka ya bihi kelawan hadza opo ahadisu opo pirang-pirang hadis artinya banyak hadisnya ya yang meriwayatkan tentang bacaan-bacaan yang di atas tadi kan maca sabbihis karo hal ataka kuliah dari pamane payu temen ya pancen anu-anu we paman ana dasare anu hadis jad bi ahadis fi sahihi ing dalam kitab sahih ya Bukhari Muslim wa ghairuhu utawi selain kitab sahih Bukhari Muslim ya masyhuratun iku ya juga masyhur dalam kitab-kitab yang lainnya juga sangat masyhur artinya bacaan-bacaannya ya modelnya mungkin ya
Istaghnaina ngalap semugi sapa kita. Wis lo ngalap cukup loh andikriha saking nutur mau ya ahadis. Wis cukup hadis iki wis beli ake maning kono ya. Karena wis apa li syuhratiha, karena masyhure ahadis. Karena hadis makanya itu masyhur ya. Jadi wis beli usah mencantumkan hadis yang banyak lagi. Faslun ay hadza faslun lau taroka lamun ninggal sapa wong suratal jum'ati ing surat Jum'ah fi raqatil ula ing dalem rakaat kang awal min salatil jum'ati saking salat Jumat. Jadi ninggal iki sengaja atau beli sengaja ya, artinya begitu waladhdallin amin rakaat pertama ki ya, kemudian ruku. Bisa saja lamun anu kok sengaja ya, uslah aja baca surat maning lah, kan konon ya. Atau bisa saja kelalen paman, ya. Artinya, yo kelalen misalkan langsung ruku. Berarti kan bidiwaca ki surat tuh. Ya, surat kan bidiwaca, surat Jumat kan bidiwaca. Qara'a mangka maca sapa wong. Maca fisaniyati ing dalam rakaat kang kaping pindho. Maca suratal Jum'ati ing surat Jum'ah ma'a suratil munafikin sertane surat al-munafikun. Jadi mau kan prakteknya rakaat awal sholat Jum'ah itu suratnya al-Jum'ah. Rakaat kedua munafikun. Nah, sekian iki kelalen ya. Beli maca surat. Nah, iki maka ya diwacai ning rakaat kedua double ya. No. Ning rakaat kedua double surat Jum'ah diwaca, munafik ini juga diwaca ya. Wakadha lan kaya dene mengkono-mengkono salat Jumat. Nah, praktek ini ya salatul Id utawi salat Id. Jadi praktek semacam ini juga berlaku ning salat Id. Jadi rakaat pertama kelalen, ya rakaat kedua ditemponi. Wal istisqa dan juga salat istisqa, wal witri dan juga salat witir, wa sunnatil fajr dan salat sunnah fajar ya. Wa ghairiha dan yang lain-lainnya ya, mimma zakarnahu, mimma keterangan yang saking perkara-perkara zakarna kang wis nutur sapa kita hu ing ma. Mimma keterangane saking perkara-perkara huwa kang utawi ma iku fi maknahu ing dalam keterangane ma zakarnahu. Idza taraka nalikane ninggal sapa wong fil ula ing dalam rakaat kang permulaan, rakaat kang awal, ma ing surat bacaan surat huwa kang utawi ma masnunun iku disunahaken yo ata mangka nekani sapa wong fisaniyati ing dalem rakaat kang kaping pindho bil awali kelawan surat kang awal wasanilan surat kang kaping pindho. Ya. Jadi praktek-praktek semacam ini ning sekabehane sembayang konon. Ya. Jadi ning sekabehane sembayang konon paman. Ya. Misalkan kita iki kelalen ya maca surat ning rakaat pertamae ya, maka ditambali dikerjakakane ning rakaat kang kaping pindho. Ya. Paman misalkan ngimami subuh kelalen ya maca surate des Fatihah langsung sujud, langsung ruku. Nah, beli Pak Haji. Ya hari maca surat iki kan beli wajib ditambali karo sujud sahwi. Bahkan tidak sunnah diganti dengan sujud sahwi karena bukan termasuk ab'adus sholat ya. Maca surat itu hayatus sholat. Jadi misalkan kita kelalen atau sengaja ditinggalaken ka, ya beli usah diganti karo sujud sahwi ya. Jadi konon ya, jadi ketika rakaat pertama kelalen, nah maka diwaca ini rakaat ping loro. Berarti double paman ya. Jadi misalkan kita maca rakaat pertama terus maca surat Al-Fatihah kelalen langsung ruku. Nah kan mana rakaat kedua kono. Nah, yo kari diwaca ini rakaat kedua double. Ya, rakaat kedua berarti double. Kuliah karo kulhu. Onon. Li alla takhlua supaya arep nyentah ora sepi apa salatuhu salate wong minha tainis surataini saking ikilah surat
loro. Supaya apa? Supaya salate wong mau iku beli kesepen ya. Artinya tidak sepi dari dua surat ini. Artinya tetap maca surat. Ya karena maca surat itu kan ya sunnah kan begitu. Jadi eman lamunan sunah-sunah iku beli dilakoni kan konon ya. Apa maning kesunahan kang ditempelaken ning pekerjaan kang wajib itu kan beda sunahnya pamannya. Jadi sunnah yang ditempelaken digabungaken karo kewajiban itu kan beda. Salat itu kan kewajiban. Nah, kan dalam praktek ngelakoni salat iki ya ana kesunahan ya berarti sunai nempel ning kewajiban iki ya kualitasnya ya tentu baik. Walau qara'a lamun maca sapa wong fi sholatil jum'ati ing dalem salat Jumat. Fil ula ing dalem rakaat kang pertama maca suratal munafikin ing surat munafikin. Qara'a mangka maca sapa wong bisaniati ing dalem rakaat kang kaping pindhoe suratal jum'ati ing surat Jumat, berarti diwalik. Ya. Artinya rakaat pertama kan disunahkan kan mau surat Jumat dingin. Baru rakaat kedua surat munafikun. Sekian wonge macae munafikun dikit. Surat munafikun dikit. Ning rakaat pertama ya. Nah, ya berarti kari ning rakaat kang kapindho ya surat al-Jum'ah. Wala yu'idu lan ora maleni sapa wong al munafikin ing surat munafikin. Jadi wis bisa diulang pun hitung-hitung digeser. Ya. Diwalik. Artinya tetap mendapatkan kesunahan bacaan. Nah, cuman yoning prakteknya ini tidak mendapatkan kesunahan secara praktek. Nah, prakteknya itu kan kudu kan Jumat dikit terus munafikun. Ya. Tapi hari maca surate ya tetap oleh ganjaran. Ya, nah cuman ketika sesuai dengan praktek Jumat dingin kemudian munafikun kan nilai kesunahannya kan double. Oh, no. Apa gini? Wa qadis taqsaitu. Lan teman-teman amri wis ngatokaken sapa isun ya, menunjukkan sapa isun. Dala ila hadza ing pira-pira dalile mau kang wis disebut ning dhuwur. Artinya dalile beli usah ya, beli usah membaca maning surat Al-Munafikun iki ya, ketika walak-walik kah ya. Fi syarhil muhadzab ing dalam kitab syarah muhadzab, kitab majmu' arane ya. Jadi syarhil muhadzab ya al-majmu' ya, termasuk karangane Imam Nawawi juga. Faslun ayada faslun sabata tetap fi sahihi ing dalam kitab sahih Bukhari Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Rasulullah yutawilu iku nawaaken memanjangkan sapa Kanjeng Nabi fir rakaatil ula ing dalem rakaat kang pertama minas subhi saking salat subuh wa ghairiha lan liyane salat subuh. Ma ing perkara la yutawilu kang ora nawakaken sapa Kanjeng Nabi fisaniati ing dalem rakaat kang kaping pindho. Artinya praktek Kanjeng Nabi Muhammad iki ning sembahyang subuh iku rakaat pertama iki suratnya lebih panjang daripada rakaat kedua. Surat yang pertamanya ini rakaat pertama iki lebih panjang. Fadhahaba mangka apa sih berpendapat ya. Sopo aksaru ashabina sopo luwi ake-ake pira-pira batur-batur kita sesama Imam Syafi'i ila takwili hadza maring nakwilaken
ikilah hadis. Jadi artinya hadis ini oleh sebagian kalangan ashabus syafi'i ini ditakwil, ya. Artinya tidak sesuai dengan, harus diartikan sesuai dengan teks. Maksudnya Kanjeng Nabi ku ketika ngelakoni sholat subuh ku rakaat pertama lebih panjang bacaan surate, ya. Misalkan sabihis yo karo inna atoina kan ngono ya. Nah, ini perlu ditakwil. Wa qalu lan ngendika sapa ashab la yutawwilu ora manjangaken sapa Kanjeng Nabi al ula ing wacaan rakaat kang pertama alas saniyati ngalahken ing atasi kang kaping loro. Jadi penakwilannya itu maksude Kanjeng Nabi Muhammad iku tidak mengharuskan demikian ngono ya. Maksudnya perlu ditakwilku tidak mengharuskan demikian. Artinya ya iku kang dijelasaken nisunku berulang-ulang ning dhuwur ku ono. Jadi membaca surat itu tetap mendapatkan pahala ya. Tetap padaman pahala kan konon ya. Cuman ketika tata cara iku beli sesuai karo kriteriae ya. Iku juga nanti tetap mendapatkan pahala bacaane sih, cuman beda karo wong kang maca sesuai dengan kriteria. Makanya Kanjeng Nabi ku tidak mewajibkan harus begitu ketika pengen mendapatkan kesunahan. Wa zahaba lan berpendapat sapa al muhaqqiquna sapa ulama-ulama ahli tahqiq minhum saking ashab. Nah, dari golongan ashab Syafi'i ini kan ada namanya ulama ahlut tahqiq, namanya muhaqqiqun. Jadi muhaqqiqun itu biasa kang ngetok palu, kang nentuaken hukum ya, muhaqqiq namanya. Lamunan secara gampangane lamun iki kok MUI lah. Ada kiai kan pirang-pirang paman ya. Artinya kiai-kiai kang beli manjing apa anu, nah cuman muhaqqiq iki ya kang biasa ngelabeli anu lho, mengeluarkan hukum-hukum namanya ulama-ulama ahlu tahqiq. Al muhaqqiquna minhum saking ashab ya. Jadi sebagian ashabus syafi'i ini kan ada yang sebagiannya ini termasuk kategori ulama ahlu tahqiq ya. Artinya ada lembaga-lembaganya kang biasa ngetok palu. Ila istihbabi tatwilil ula, maring kesunahane nawakaken bacaan surat ning rakaat kang pertama. Lihadzal hadisi karena arahi iki hadis as-sahihi kang sahih ya. Jadi yaitu jadi pentakwilane tidak diharuskan bahwasanya yang awal itu kemudian lebih panjang. Itu sebagian ya. Sebagian ulamanya begitu. Cuman kalau ulama ahli tahqiqnya itu menyatakannya begitu. Jadi disunahkannya itu ya kalau yang rakaat pertama itu lebih panjang. Sebenarnya perbedaannya sih kan ya. Artinya yang benang merah antara pendapat yang pertama dengan yang kedua ini ning mengenai tentang pahala qiraah. Kalau pahala qiraah ini tetap oleh kabeh. Ya, pahala membaca ini ya tetap ya. Cuman nanti pahala tentang metode membaca Al-Qur'annya inilah yang mengatakan bahwasanya kalau sesuai dengan metode bahwasanya yang awal itu harus lebih panjang daripada rakaat yang kedua, berarti kan sesuai gini. Nah, itu kan berarti ada nilai. Nah, kalau yang apa sih tidak sesuai, nah itu nggak ada nilai. Di situ letak perbedaannya. Karena dalam riwayat-riwayat yang lain juga Kanjeng Nabi ya ketika ngelakoni ku beli semuanya begitu. Ya, anak kang rakaat pertama itu lebih pendek daripada rakaat yang kedua. Oh, no. Cuman menurut ulama ahli tahqiq ini ya berdasarkan banyaknya hadis sahih ini ya memutuskannya begitu. Tetap kesunahannya bahwasanya rakaat pertama ini harus lebih panjang ketika pengen mendapatkan kesunahan dalam pengerjaannya.
Wattafakulan sepakat sapa ulama ala annasalisata ingatasi sak temene bacaan surat ning rakaat kang ketelu warrabi'ata lan rakaat kang kaping papat takunani iku ana apa karone bacaan surat ning rakaat kang ketelu lan kang papat aksoru iku luwih pendek minal ula saking rakaat kang pertama wasania lan rakaat kang kaping pindho. Artinya begini, dalam mazhab Imam Syafi'i sendiri ya itu kan sebagian ana kang tetap mengatakan bahwasannya maca surat iku ning setiap rakaat iku hukumnya sunnah. Paham ya? Jadi misalkan duhur kan 4 rakaat. Berarti kan 4 rakaat iki di surat kabeh gini. Ya, artinya di surat kabeh. Jadi rakaat pertama diwacai surat, yombu surat Alam Nasroh. Rakaat kedua kuliah, rakaat ketiga idza jaa, rakaat keempat misalkan kulhu. Nah, kan berarti di surat kabeh. Ada yang menyatakan begini, ya, di antara ashabus Syafi'i. Anak yang mengatakan bahwasanya ning rakaat ketiga karo kepapat ku beli usah ya tidak disunahkan untuk membaca surat. Semuanya adalah kaulnya Imam Syafi'i. Ya, ono ya. Jadi kang mengatakan diwaca surat KB kesunahan ya pendapat Imam Syafi'i, ya. Nah, kang mengatakan rakaat ketelu karo papat sih usah diwaca anue. Itu juga pendapatnya Imam Syafi'i. Anai kaul kodim karo kaul jadid. Bahkan yang usah dipai surat itu adalah kaul kodim menu. Ya, harusnya itu kaul kodim kan disalini, paman. Ya, harusnya kan yang diambil itu kaul yang jadid. Ya, artinya yang mengatakan bahwasanya beli usah dipai surat mana yang rakaat ketiga, rakaat keempat ini kan kaul apa mau? Kaul kodim. Ya, kaul kodim. Tapi lebih dipilih oleh ashabus Syafi'i, oleh mayoritas orang-orang yang mengikuti metodologi Imam Syafi'i. Lebih dipilih kan kaul kodim ini, ya, daripada kaul jadid Imam Syafi'i yang mengatakan sunnah dipai bacaan surat KB. Artinya walaupun mayoritas ya mayoritas pendapat Imam Syafi'i kaul kodim itu disalini ya diperbaharui dengan kaul jadid, mayoritasnya semua konon yang dipakai oleh ashabus Syafi'inya itu begitu. Tapi yo ana ya kang ternyata kaul kodim yang diambil daripada kaul jadid. Konon berdasarkan kesepakatan ulama-ulama ashabus Syafi'i kono paman. Ya. Ya Imam Syafi'i sih berarti kan ngelakonane kan yang kaul jadid deli lah mana kok. Iya kan? Nah, cuman setelah Imam Syafi'i wafat generasi setelahnya itu kan ternyata wah, yakin si lui pasti lah menanu kok beli usah lah anu kan konon. Nah, itu baru ada perombakan cara berpikir. Jadi kesepakatannya begitu. Kalau memang mengikuti pendapat kalangan-kalangan ashabus Syafi'i yang mengatakan sunnah dipai bacaan surat KB, ya sing penting surat yang ketiga, rakaat ketiga karo rakaat kepapat iki itu lebih pendek daripada rakaat yang pertama dan kedua. Sepakatnya begitu. Wal asoh dene utawi pendapat kang luwih asoh annahu iku sak temene kelakuan la tustahabu iku ora disunahkan apa as-suratu apa maca surat fihima ing dalam rakaat ketelu karo kepapat. Nah ini pendapat yang sahih ya. Jadi pendapat yang sahih iku yo kan begitu. Ya. Tidak disunahkan membaca surat pada rakaat ketiga dan keempat. Fa'in kulna maka lamunan ngucap sopo kita artinya berpendapat sopo kita ketika kita ini berkata menghargai pendapat yang lain yang mengatakan tetap sunnah ya istihbabiha kelawan amrih kesunahane maca surat ya ketika kita aja pengen ngormati ning pendapati wong kang tetep ngelakoni
maca surat iku sebuah kesunahan, ya, fal asohu maka utawi kang luwi asoh annas salisata sak temene rakaat kang kaping telu karrobiah iku kaya dene rakaat kang kepapat tadi pada baik artinya jumlahe karo ake ya wakila lan di dawuhaken ya yutawilu nawakaken sapa wong ha ing salisah alaiha ing atase robiah ya ana kang mengatakan maning rakaat ketelu ini harus lebih panjang bacaan suratnya daripada bacaan surat pada rakaat keempat. Kian niki dalam rangka Imam Nawawi mengomentari, menghargai pendapatnya wong kang mengatakan bahwasanya dalam setiap rakaat itu sunnah dipai surat. Ya, jadi misalkan duhur rakaat pertama anu surate, rakaat kedua anu surate, ketiga anu surate, empat anu surate. Dalam rangka mengomentari pendapatnya sebagian kalangan Imam Syafi'i yang begitu. Nah, maka Imam Nawawi mengomentarinya begitu. Tapi tetap ya menurut pendapat yang sahih di antara rubungannya atau kalangan Imam Syafi'i, ashabus Syafi'i itu tetap tidak disunahkan membaca surat di rakaat ke-3 karo ke-4 ya. Tapi misalkan anak kan sebagian nih kang mengatakan tetap sunnah, ya mana ya. Sumakola faslun ajma'al ulama al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Jumat kan surat Jumat kan apa munafikun apa munafikun